Dam hna maw? Nan thlarau dam maw? Nan nu le an dam maw? Nan pa le an dam maw? Chungkhar kan tling hna maw? Nan dihlak Bawipa chuan pe hna seh. Tuchun ah Pathian bia in thazaang la ding kaa thim i Luka thawngṭha dal 16 Luka thawngṭha dal 16 relnak 19 in 30 tiang 31 tiang tuchun ah thazaang kan la ṭi hna lai i Luka thawngṭha dal 16 relnak 19 in 31 tiang 27 28nak ka rel lai. Cun mirum pa nih a thawh i, A si ka pa, Lazaruh kha ka pa inn ah ka pa inn ah khan hun thlah ko. Cuka ah cun chuahpi unau panga ka ngei hna i hung kal sehlaw annih tal cu hi nganfahnak innak hmun ah an rat nakhnga lo ralrinnak hung pe hna seh tiah a ti. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian sinah thla kan cam lai. Hallelujah cungnung bik kan Pathian hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Na vel hi kan ca lian ngan tuk. Thangṭhat awk a tlakmi Pathian a si. Biak awk tlakmi Pathian a si. Zumh awk tlakmi Pathian a si na min kan in thangṭhat. Tuchun ah Bawipa nangmah biakinn na thangṭhat ding kan rat tikah Bawipa kan caan hmannak chung vialte na kan umpi thluachuah na kan pek caah kan alom na min kan in thangṭhat. Na bia phuannak kan Bawipa caan kan pe ṭhan rih lai i Thiang Thlarau Pathian nangmah kan in sawm. Bawipa tu chun ah hngalhter na kan duhmi le Bawipa theihter na kan duhmi le i nunpimi na kan duhmi hi Bawipa nangmah nih thlarau in fiannak na kan pek lai caah na min kan in thangṭhat. Lawmnak he kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Kan pa Steven pa nih CCC sianginn ah rak chimmi cu vancung pennak a ṭhat ning le vanram a nuam ning hi in chim hna ning law ahohmanh aa fiang kho ding nan um lo ee ti i a chimmi hman taktak ko. Vanram cu kan hmu bal lo caah a zeiti tahchunh awk kan ngei lo. Aho dah va kal i a rak ṭum balmi le ahohmanh an au fawn lo. Asinain kan pa Stephen pa cu Laimi kan ca dio le cian pakhat si ve caah khua a ruat a ruat i hi hna pawl hi a me a vancung pennak an fian khawh nakhnga ding ca hin zeitindah tahchunhnak ka pek hna lai tiah ti a kan tahchunhnak a pekmi cu Halkha in Kalaymyo nan phak ah khin a ṭhangcho deuh, a nuam deuh. Kalaymyo in Mandalay nan phak tikah khin a vun nuam chinchin. Rengku nan van phak tikah khin a kalnak hmanh khan nan thei ti lo i catluk cun Hakha le Rengkun hi aa dang e ti. Asinain vancung pennak hi fiang deuh in kan theih khawh nakhnga ding caah cun American hi va kal cio u law American ram cu vawlei ah a ṭha bikmi a nuam bikmi ram a si i cu nakin a let a let a let in vanram cu a ṭha deuh ee ti. Tuzing ah nan sin i kaa pum ve tikah hin thazaang tampi ka lakmi cu hla nan sak i culakah kan fanu kan fapa hna i choir an sakmi kha ka zoh hna i ka pa Steven pa ka mitthlam ah vun cuang i zia atu hi vanmi aw hla ka thei i van ah van ah pei tu hi thangṭhatnak hla kan sa ko cang hu ti hi cutiang cu keimah le keimah ka thlarau nih ka nun kha ka cuai tikah hin nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei i kan fanu kan fapa na a cung nan kai tikah hin kan zoh ṭha tuk hna ka lawm tuk. Hmailei ah Laitlang nan rat si ahcun atu ah Bible siang kaimi nan um, kan fale nan um, university college kaimi nan um, nan tlun tikah kanmah hi rak kan tlung u law nan ca thawngṭha chimnak in siseh, hi kan nan theih nan hngalhmi hi sharing tuah ding ah siseh, zalong tein kan in dawn hna ti hi hika hmun in kan fale kan don hna. Cu nika kan rianṭuan hoi zong nan dihlak hi hika hmun in kan in dawn hna i Laitlang nan phak tikah kan nih Khrihfabu cu Gray Baptist Church si cun Calvary ah pakhat um cun min a cimnak tlang cu khin Hakha Khrihfa pathum kan ngei i cuah zalong tein Pathian thangṭhatnak ah rak kan telpi u ti hi hika hmun te hin kan sawm hna i nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Kan siapa nih Baibal vun kan cawnpiak ah khin kei cu kan pumnak hmanh ngawl ah a za ko cang ti hi ka ruat. A ruang cu kan in thangṭhatnak Pathian kan biaknak hi a nuam tuk in ka nu na ka ei cang ca khan kha vial kha za ko rua ti hi kei cu kaa ruahnak si. Sihmanhsehlaw Pathian bia in thazaang vun i pek ṭhan ding le kar hlan ding kha ṭuanvo ning ka pek ve caah cucu caan kan hun pe te lai. Nihin ah a ka dawmi tampi nan um i a ka theimi fale naule tete tampi nan um i nan ka chawnh nan ka bia ka hmuh tikah hin tampi upatnak kan pek hna i hmaizahnak zong kan pek hna. Hakha lungunpi ka ṭhut ka dir lio ah Zokhua peng siseh, mi e peng siseh, santlai lo i ruak a fim a tawltu hna cu ka rak i tel ve, ka si ve. Kei ka tuah khawhmi cu nan ngaihchiatnak i ka rak in hrawmmi hna le cun mitthli nan tlak lio i thla kan campiak hna lawnglawng kha kei ka tuah khawhmi a si. Midang bantukin Pathian bia in kar hlangpi kho zong ka si lo i sihmanhsehlaw nan ka dawt, nan ka philh lo i ka kut tete nan ka tlaih tikah hin cucu kaa lawmnak bik si i nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei. I Hakha ka va phak ṭhan tikah hin Khoi ka dah na phak an ka ti lai i Dallas ti lawng ka thei i Dallas hi ka umnak hi Dallas ka ti hna a si lo nang cu Dallas ah no man ka ti. I kan i Lai lei ahcun America nan um tikah hin a zawn kan thei lo i American ah an um dih te kan ruah hna. Atu hi ka lei ka rak i ṭhial tikah hin cuka hmun ah kaa ṭhial cang ee tiah ka ti hna tikah cun atu naa ṭhialnak kha cu Dallas a si lo ee tiah an ka ti. Atu hi cu khua le hmunhma kong ka buai ngai te. Ka lawm Pathian nih ka zaangfah. Hawi cu thawngṭha chim dingin sawm an si. Camping tuah dingin sawm an si. Crusade tuah dingin sawm an si. Kei cu cu bantukin sawmtu zong pakhat hmanh ka ngei lo. I Pathian nih a ka zaangfah caah Mirang pa hmang in hika hmun ah hin ka rak phak khawhnak a si. Amah nih khualeng le ṭha ka tuahpiak, zeidah na ti lai tiah Hakha ka hal. American ah ka kal lai i kan i zabu thar kan si, sen a thar kan si, a thar lawng tein kan i thok ca hin a hlun pakhat hmanh kan ngei lo. Cucaah convention zung saknak ca hin bawmh ka hal hna lai tiah ka ti. An in bawmh lo ah ta tiah a ka ti rih. An ka bawmh lo zongah ka kal ko lai i kei cu cabawm ti kha kaa put lai i postman ka ṭuan lai i kha ca ka pekmi hna kha anmah nih an kau lai i an ka zaangfah le anmah nawl, an ka zaangfah lo le anmah nawl. Kei ka rian cu cabawm te kha Jesuh min tein anmah kut cung pek kha ka rian si tiah ka ti. A ka zaangfah ngaingai. Seattle ka phan i ka fale na ka phan i a thaizing kip tu ah an nupa tein an rak ka leng. Mirang holh ka thiam lo. Korean American ka rak zuan lio hin cu ka hmu law nan zang ka fak taktak ko lai. Hmai i TV an chiahmi khi a tuah ka thiam lo. Ka pong nih khan an he i a phunphun ka chuak i ka tong ah le a rawk lai ti ka phang. Tong loin le zeihmanh a chuak ti lo. Van ṭhat ka ti cabuai kha ka sam i ka Bible ca kaa chuah i Bible ca ka rel lengmang i thiam lo a rak ṭhatnak hi Pathian hi i pehtlaihnak si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu American ah maw nan thiam tuk. Nan fale an thiam ning khi ka khuaruahhar i thawngṭha chungah kan lut te lai. Ka pawngah Korea pahnih an ṭhu. Keimah ve bang Mirang holh an thiam ve lo. Korea holh in ka chawn. Ka. Ka thiam ve lo caah Laiholh in ka chawnh ve hna. Kan i khat bak. Zeilo tuk dah an rak pek hna. Korea vanlawng si caah Korea holh thiam lo Mirang holh in chawn u ti an ti. Mirang holh in ka chawnh. Zei ka hlei lo. Ka duhmi kha ka kun ka sawh. An ka pek i ei ding vialte hi pakhat hmanh a luat lo. A ruang cu ka thiam lo zong ah hin zeizong vialte a thiam tu Khrih nih a ka hruai caah a si. Kan Pathian min thangṭha seh. Mirang nupa nih an ka len, ka tunu tein a holh a ka lehpiak. Holh an ka lehpiak paohpaoh hin a ka zangfah deuhdeuh. Kawl ahcun mu, Kawl holh a tan a pi tukmi le Kawl holh a thiam tukmi hi milu le nan si ti an ti hna. Cucu kan thiam lo mu ti awk ṭha ti lo i ka thiam lo zongah milu le ka si lo. Ka thiam lo zongah khin milu le ka si lo. Zaangfah deuhdeuh tu kha ka si. Ka ratnak kong le a kaunak kong kha ka ruah hnu ah August ni kua ah ka zung ah na ra lai tiah a ka ti. August ni kua cu ka hngah. Kal lai ka ṭih pah, ka duh pah, ka zeuh pah, ka thinphang pah. Ka tunu te le ka fapa nih August ni 20 nai an ka kalpi. Amah Washington State i Vancouver khan a rak ummi. A zung address kha ka pek, ka phak i a leng in ca ka kuat. Ka phan cang tiah ca ka kuat i inn leng a rak chuak. A rak ka dawn i a zung chungah ka luhpi hi hlen taktak in a ka hlen. A kutang rian ṭuanmi hi an zung hi mah nan nan biakinn i let thum hrawng hi a kau lai. Anmah le branch cio khan rak um dih. A ka luhpi ah hin ka thinphang deuhdeuh, khuaikhat ka tawn hna ka lau deuhdeuh, ka lau deuhdeuh i anih Khrihfabu 460 i a rak ngeitu Northwest Baptist Convention i a sang bikmi executive director a rak simi pa kha si. Ka khuaruahhar tuk. Mi sawsawh te Laitlang a rat lio i degree a pek tikah Bible siangngakchia kha a ke a ṭawl hna i cu hmanh cu kan a fiang lo. Bible siangngakchia degree a pek tikah an kut a ṭawl hna i travel in an ke an hawh hna kan hmuh tikah ziah mi a hrut hnga maw tiah kan ti. Niam tuk in a nung i a sangpi kha rak si. Rawl zeidah na ei lai, zeidah na ei lai tiah a ka hal tikah ka ei dingmi rawl hi kaa fiang lo. Korea rawl ka duh tiah ka ti. Korea rawl cu zei bantuk dah si tiah ka hal. Ka thei lo ka ti. A ka kalpi. Korea rawl cu a ka kawlpi i kan hmuh i ka ralṭhatnak cu ka tanu te mirang holh thiam ve ca khin ka ralṭha ngai cu. Ka fa cu bantuk cu bantuk bu aa tel lai cu bantuk si lai tiah ka ti. Amah nih cun a ka cahpiak i Korea rawl cu ka nei. An inn ah ka kalpi. Bia saupi a ka ruah hnu ah kha va kir cang law thla rak cam. October ni 20 ah hin kan i tong ṭhan lai. Kanmah nuva tu hi na tlunnak inn ah kan rak in ton cang lai tiah an ka ti. Cu ni 20 cu ka hngah i cu karlak ahcun hiti ka vak i nan sin zong ka rak phan i hawikom tete kan hmuh hna i kan i theimi zatzat, kan i thei lomi zatzat sihmanhsehlaw tuchun ah ka min khi ka hmun an tar i uklawi ti hi nan ka theih dih caah ka lawm i kan fapa nih thawngthan ca bantukin Van Biak Lian i a pa ka si. Ka khua cu Surkhua bak ka si. Hi kan kan fanu te pakhat nih Surkhua nih a rak ka chawn i ka lau. Ziah ma ka zong han Surkhua na um ve ta ka ti i cucu khat lei ah thazaang tampi ka ngah i Pathian nih ka zaangfah. Ka nupi cu Hniarlawn si. Hniarlawn si mi e si. I Mary pa, Mary nu na pa tiah siangbawi sin rian rak ṭuanmi hna i an tu an fa ka si. Pathian rian ṭuantu hna kheng a ṭawl i thil a sukpiak i nau a rak puatu hna i an tupa ka sinak hi kaa uahnak a si. Siangbawi te eidin rawl a chuangtu pakhan a ṭawltu An thil sukpiaktu hna, Deki te hna, Martha te hna, Ruti te hna, a rak puatu hna, thil a rak sutu hna i an tupa dirhmun ah Pathian nih a ka zaangfah i an fanu Margaret timi a ka pek i cucu ka lawmnak si, Pathian thluachuah ka conak si. Cun ka nu hi a mit a cawmi si. Mitcaw nu i a fapa ka si. Cu mitcaw nu fapa cu Pathian nih a ka zaangfah i a rian ṭuan dingah a ka thim ve i American tiang lam a ka hruai i hihi Bethel Baptist Church i thawngṭha ka chim khawhnak zong hi a pakhatnak ah Pathian, a pahnihnak ah hringtu ka nu mitcaw hlah sehlaw hi dirhmun ah ka dir lai lo ti fiang tein nan hmai ah ka chim ngammi si. Mitcaw nu ka nu i ṭhithruainak tangte hin a ṭhangmi ka si. Tanghra kawl hnu ah 72 ah 73 ka din i 74 in piata in rian a lutmi ka si. Kum 20 tiang a caw rian ka ṭuan hnu ah Pathian nih fak tuk in a ka auh caah Falam ah Bible siang ka kai i kum li hnu ah Pathian rianṭuannak ah certificate pakhat te an ka pek i cucu khoika um zong ka thei ti lo. Pathian rian ṭuan khawh ve nak hnga ding caan Pathian bia ka cawng i midang bantukin a pe khomi le a kai khomi ka sining nih a phan lo caah ka rian ṭuan hoi lak ah hin a niam bik ah a niam chin dirhmun in Bawipa nih a ka zaangfah ve caah hin rian a ka ṭuantermi a si. Lungin bia ka ṭuan. Mission field ah kum ruk a suchin hna sinah Pathian nih a ka zaangfah i cuka hmun ah rian ka ṭuan. Cunun ka kir. Thong hnih kum li ah tuangzar kum Pathian rian kan ṭuan, thawngṭha kan chim ṭi. Thlarau cawlcanghnak tampi um caah HBN phuahmi ka si, mi ṭha ka si lo. A ṭha lomi paoh cu tapung dawh kan si cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih rianṭuan dingah a kan fial ve caah hi hna pawl an a pumnak dingah Pathian an thangṭhat i Pathian rian an ṭuan kho nak hnga ding ca tiin Khrihfabu a kan derpiak i CABC tiah Bawipa nih a kan dirpiak. Cu hna kan vun ṭam deuh i atu hi convention Pathian nih a kan dirpiak i Chin Baptist Convention timi Khrihfabu hati a tlingmi te 39 le partnership aa pemi Khrihfabu 24 he i kom in misa zakhat leng he rian kan ṭuanṭi i cuti karhlangmi kan si. Atutan hi Pathian nih a ka zaangfah caah GS rian kha ka lu cungah khinh ka si i kan i rian kan ṭuanmi cu a cunglei in a tanglei kha uk le hruai si loin a tanglei nih fialmi poah rian ṭuan ding kha kan i kan i timhmi le kan kalpimi a si. Atu zong ka tlung lai, cuka hmun ah na kal lai, cuka hmun ah kan herh timi hi ca zong an ka kuat ko i ka phak ahhin cun Pathian nih a hnatlaknak paoh ah va kal i rian va ṭuan ding kha kei i ka rian le nan sin ka ratnak a si. Khrihfabu ah bawmhnak ca kan pek hna i nan lungthin chungah zeitindah khua nan khan cu ka thei lo i Pathian nih nan lungthin chungah rian ṭuan ko lai ti kan bochan hna. Cun hika ka nan dihlak chung zongah hin bawmh kan hal hna. Canphio tlap khat hi thonghra a si. TV pakhat hi thonghra a si. I canphio tlap khat zongah cawk ding ah hin convention zung saknak ca hin i tel khawh na si ko i cun TV cheu te zong hi i tel khawh na si ko i cu rianṭuannak ah nan kut nan ke i tel ve ding ah nan thlacamnak in siseh nan ruahnak in siseh i tel ve ding ah hin hika hmun te hin bawmh kan hal hna i nan sin te hin cucu nawlpatnak zong hika hmun tein ka dirh. Van Biak le a nau le chungkhar hi Seattle ah khua an sa ve. Cun Tennessee Nashville ah ngakṭah ka cawmmi nu te hi cuka hmun ah um ve i ka fale hi USA ah pathum an um. Convention ca bawmh ka hal lai ka ti ahhin ka fale hi an ngei zong a chia i an ning zong a sak. Ka pa zangfahnak tein bawmh hal in vak hlah tiah an ka ti. A rian ka ṭuan piakmi sunparnak ca ka kal lai i nan nu cawmnak si lo, keimah cawmnak si lo, Bu thar ram thar kan si caah ngeihmi zeihmanh kan ngei lo i Jesuh lawnglawng kan ngei caah Jesuh nih hin mipi lungthin ah rian a ṭuan lai i kan herhmi hi amah Bawipa nih a khan ko lai cucaah ka kal lai tiin ka rak i thawh i Kawlram ka rak i thawhnak in dollar thongkhat ka rak i ken. Laitlang in American tawn ah aa thawhmi dollar thongkhat an ken lai ti hi cu ka zum hna lo. Kei cu kaa ken a ruang cu ka phan lai khua khat in khua khat ah kalnak le zuannak vanlawng citnak motor citnak ka ngei lai lo ka ti ca hin cu thongkhat cu kaa ken i cuticun kar kar thlang i inn ah thongkhat an ka bawmh i ka rak phor hna i phaisa an ka ṭhenmi tete hi ka fun ka fun hna anmah phaisa a ker dih. Hika ka phak hnuah ka tule nih kha ka pu phaisa hi ti na san peng na vapi pengmi hi minak pawl nih an in chuh si ahcun a dih ko lai hi. Cucaah Kawlram ah kan kuat lai tiah an ka ti an ka kuat piak. Kei minak nih thu zong ka thei lo, a zeihmanh ka thei lo. Ka zal chung ka san peng ka vahnak puan ka vahpi. Khakha a rak si lomi kha si. Pathian nih a ka dawt, a ka zaangfah i pumpak tete he dollar 2500 hi ka kut cungah um cang cucu Laitlang ah ka kut cang i cucu nan sin ka phak tang i Bawipa nih a ka zaangfahnak le ka rianṭuannak a si. Ka fale nih tuzing zong kha an ka chawnh. Ka pa, Khrihfabu ca na vahnak cu a tlamtling maw a ti. A tling ko ka fa tiah ka ti. Ka ti thazaang ka pek hna ka ti ka khen ka fale kha an i nuam ve. A tlin zong ah a tling, a tlin lo zong ah a tling. An in bawm maw bawm. Zeizat an ka bawmh kan ti nain ka fale a za ko lo maw? A zat ca thei duh ti hlah tiah ka ti. A ruang cu siau cung tum nih a kan cawnpiak. Laimi cu kan i chawnh tikah nan ei cang maw tiah kan i chawn i kan ei cang tiah kan ti hnuah zei meh dah nan ei tiah an kan hal rih ti. Voksa kan ti. Khoika dah nan lak tiah an kan hal rih ti. Cucaah bia khi hiti hal lengmang si ca ka fale kha a za ko tiah ka ti hna. Cucun hin tiang thlacamnak he kar ka hlannak a si. Nan cungah lunglawmnak tampi ka ngei. Hi Pathian bia chungah kan lut lai. A tlangtar ka duhmi cu Jesuh a ngeimi chungkhar nan si maw? Asiloah Jesuh hi kan ngei taktak maw ti hi tuchun ah thazaang lakṭi dingin cucu a tlangtar ah vun tar ka duhmi a si. Zeimawzat si zeimawzat kaa chok i ka tlawng ka leng i cheukhat nan inn zong ah ka ra. Inn nan ngei, cheukhat nih motor ṭha ṭha nan ngei, a ṭha. Chungkhat pali nga nan si si ahcun motor pali nga zong nan ngei. Cun nan fale hi cheukhat cu mah caan te hin iPad nan ti ma, zei nan ti ma, khakha an ngei dih i nan ngeih lomi hi zei thil hmanh um lo. Nan tling. Phaisa thonak te khi zei nan ka thei lo. Bank khat te si bank khat le nan ngei dih fawn. I nan ngeih lomi hi um hrimhrim rua lo ti hi ka ruah i nan ngei i nan rum taktak. A ruang cu rumnak khua le rumnak ram nan um ca hin cu thil vialte cu a ngei dihmi nan si. Cheukhat nan inn ka phak tete ah hin ka zoh tawn i Lai thil vialte hi nan ngei dih fawn. Tuchun kan zoh hna lai thil nan fawn lo. Makabi zu chung in nan chiahmi lai thil pipi khi zeitik ah dah nan hruk te lai? Vanram ah i kaipi khawh si lai lo dakaw. Hell zong ah tlakpi khawh si lai lo dakaw. Khaliang luang kha zeidah na tuahnak lai? Kha vialte thil ngaihnak in a pabi deuhmi cu Jesuh ngeih hi si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah cu Jesuh a ngeimi chungkhar kan si maw? Kan ngei taktak maw? Thil dang cu kan ngei ko nain zeidah innchungkhar khar ka in baumi kan ngei hnga maw? Zaangfahnak tein kan fanu Ngun Thusin nih Pathian thangṭhatnak hla a vun kan sak piak tak lai i hi hla a sak lio hin na theih zungzal tawnmi a si ko nain hi hla na theih lio ah hin na nu ruat, na pa ruat, na fanu zong kha ruat pah, na fapa zong kha ruat pah, na u na nau nih innchung pawl kha ruat pah bu tein hi Pathian hla hi ngaih cio dingah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan fanu te thangṭhatnak hla sak hna Bawi Khrih min kan sawm. Music zong kan test manh lo i tlawmpal te kan palhnak um sual si lai rak kan thei thiam te u ti kha chim ta ka duhmi si. Jerusalem leng ruah ma ca si lo. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak in pek ko seh. Vawlei hi a pumpi in kan ngeih zongah nunnak kan sung ṭung si ahcun cucu ngei man um lomi rumnak a si. Hika i tuanbia kan zoh tikah Baibal nih tahchunhnak tampi a kan cawnpiak i kan hmuhmi cu pahleikua chungah mirumpa pakhat umnak kong hi Baibal nih a kan cawnpiak i mirumpa ti lawng in hika hmun ah hin Jesuh nih a langhter. A rum ngaingai i a ngeihmi thil a tling ko nain a harnak pakhat cu Jesuh nih a min a thei lo. Jesuh nih a min a thei lo. Tuchun ah Jesuh nih hin na min le ka min a kan thei maw? Jesuh nih theih lo hi vawlei cungah a bawi bikmi si. Duai a thih lio ah khan ngaknu tampi cu duai a thi an ngaihchia i an cuai ngaingai. I nuhmei cheukhat zong an ngaihchia ve. Zeitiah minta thi ti cu a har ngaingai. Khi a thi khai ngai hna. Asinain duai nih ahohmanh a thei hna lo. Taphet tat lawng khi theih kha si. Tuchun ah kan biakmi na caah a nunnak pek tiangin cross ah a thimi pa Jesuh hi na biak ko nain hi biakinn chungah na ra i hla na sa ve ko ka sa ve ko nain Jesuh nih theimi kan si maw ti hi a biapi taktakmi a si. Baibal hi kan rel deuhdeuh tikah Baibal nih fiannak kan pek. Baibal kan ei deuhdeuh tikah Baibal nih fiannak kan pek. A pahnihnak ah Lazaruh min hi a vun kan cawnpiak. Mi sifak ngaingai si hma le zung in a khat ti. Sifah bebe, zawt bebe, hma ngeih bebe cu a har taktak mi si. I ani nih hin ruahchannak pakhat te lawng a ngei. Cucu mirumpa inn ka hram ah ka ṭhu lai i mirumpa nih ei bang a ṭilṭawtmi kha ka ei lai i ka khim lai i ti lawnglawng khi ani nih ruahchannak a ngeimi si. Cun a hma a ummi a hnai hi ui nih a liahpiak i annih misifak pa i a sibawi ṭha bik hi uico si. A rawl thaw bikmi hi a ṭilṭawt a si. Cu lawnglawng cu aa ruahchan a si. Zumtu mithiang hna tu chun ah hin kan dam maw? Kan thlarau a dam maw? Kan innchungkhar khar kan dam hna maw? Zasarih kan si kan member kha tuchun ah nanmah member na si ve cu. Zasarih kan si za le 50 cu a dang an ṭuan i saskul le sayama te kha cutin an si ve i a sia a dang ta khoi ka dah an si kun. A dam ahcun Pathian a thangṭhat awk kha a rian si i Pathian a thangṭhat lomi unau chungkhat kan ngei hna si ahcun an dam lo ti hi sizung an phan lo nain sizung ah an riak lo nain an dam lo ti hi a fiang. Cu tutan ah kan fanu nih hla sak lio ah khan khika pi kha zoh hlah. Kan innchungkhar khar hna kan dam hna maw? Zei bantuk dirhmun ah kan dir? Asiloah taksa damnak kan ngei lo le thlarau damnak kan ngei lo lio hin ahodah kan sibawi si? Zumtu mithiang hna kan sibawi bik cu amah Jesuh si. Hallelujah! Kan sibawi ṭha bik cu amah Jesuh si. Kan si ṭha bik zong amah Jesuh si. Kannih cu thil pakhat khat kan tawn tikah dakaw amah Jesuh kan fuh hlan ah amah Jesuh kan au hlan hin dakaw voi tampi ah ka dangdang kan fuh kan pan tawn i amah Bawipa au hmasa loin a dangdang ah kan au tawn hna cu. Pathian nih Jeremiah hmangin nan kau ahcun kan leh hna lai. Nan hngalh bal lomi thil lianngan kha nan hmuh lai a ti nain voi tampi ah harnak kan ton tikah zawtfah kan ton caan ah hin Bawipa auh a tim lomi tampi zumtu kan um rih. Kei zong ka si ve, ka nupi zong si ve, ka fale zong an si ve. Amah Pathian auhnak in a dang auh hi kan i ziak deuh. Bawipa.